Ag an deire seachtaine tháinig an pobal le chéile sa Rhein i bPort Láirge chun ceiliúradh a dhéanamh Tionól Nioclás Tóibín. Ceoltóir agus amhránaí an seanó sa bhí Nioclás Tóibín ar clú agus cáilir mar gheall ar a chuid scileanna. Anois, gach bliain tagann an pobal le chéile i gcuimhnear Nioclás agus an Láirge atá fága aige ar Tionól na hÉireann. Is toch goed sé táchtach, mar gur ben príomhimeacht cultúrtha Harlíonn sa Rhein gach bliain. Go mór mhór ó thaobhann ceol tradiisiúnta agus Nuacht Cúla4. Ach thar ní eile tugann sé deisúing mar phobal teacht le chéile agus ceiliúradh dhéanamh ar Nioclás Tóibín agus an éireachta dag sé íig. Sé seo an bliain is mó bhí going go dtí seo. Bei campbell 150 nó 160 duine is na ceardlanna idir an tathairnas an domhnach. Tá sé a fás is a bPort agus há óige lárnach sa rud ar fadúin. Bí ag teachtaíonn Tionól gach bliain. An rud is fearlamsa faoin Tionól nó bheith gaiisteach le ceoltóirí nua. Bí mé hosta ceol agus aranníocht an tamar fad. An rud is fear faoin aranníocht agus a ceol nó a bheitsteint le de códa. An Tionól de ainge éis le Seán nu ó scuma chu sé de go chaine. Ba é Nioclás Tóibín aránaí do chuirte. Bhí gach cóbáin agus crín agus gachar tá sé just do chuirte. Gan Nioclás Tóibín a bheith ina aránaí, ní bheith na aránaí a thugann slátha neamhfhaim na going. Buineann muintir na ringe agus na cuairteoirí ar fad anseo ag Tionól Nioclás Tóibín anna hanamh as na himachtaí agus an ceiliúradh. Tá éileasa ar an bhód leis na blianta ach tá an cuaiste agsúil go leanna sé aráig a bheith mar chuid lárnach de éilear na ringe leis na blianta fada amach roing. Seán bhfuil Ciarán, Nuacht Cúla4, an Rhein.